Rov qab los dua thiab os. Rov qab los peb saib tias hnub vas thib 19 tom tsaus ntuj nej ho lawv muag khoom li cas yom. Thaum no ces kuv yuav thaij mus kom txog thaum tsaus ntuj rau peb saib hais tias nws ho lawv muag khoom li cas. Nej leej twg ho nyiam kev muag khoom thiab no los peb saib mus ua ke os. Los peb saib mus tias hnub vas thib 19 no ne ho lawv muag khoom li cas lub sij hawm thaum tsaus ntuj no yom. Tsam no ces kuv twb pib tau fais lawm os. Ntuj twb yuav pib tsaus na yom. No ces yog kuv ob niag tub thiab niag ntxhais los nrog kuv muag khoom os. Kuv tus ntxhais tsev tus pleev pleev tshauv li no, tas tas laus li no. Tas tas laus lawm, tab sis nws nyob no ces ho muaj qhua ntxhus ces tej thaum ngaum ngaum ces nws ho muaj tus nrog yus tham pem na yom. Ua yog no ces kuv muaj lub koob tij nram hav zog. Kuv thaij sab tim kuv nkaus xwb ces nej pom kuv nkaus xwb ces hnub no kuv yuav muab tig rau sab nrad yom. Tig sab nrad kom pom cov neeg lawv mus mus los los sab nrad na, es thiaj tsis pom kuv heev. Es kuv yuav muab tig rau pom cov neeg mus liaj mus teb thiab neeg tuaj neeg los sab nrad yom. Nej saib seb lawv neeg mus liaj mus teb los coob li cas os. Cov Hmoob teb chaws no ces lawv khwv noj khwv haus li no xwb na, sawv ntxov txee ces lawv sib tw npaj mus lawm ces tsaus ntuj ces lawv sib tw los xwb os lawm. Nej nce tsev tsheb khiav taug kev no na yom. Tsam no ces nej lub sij hawm thaum tsaus ntuj no. Thaum no ces ntuj twb yuav pib tsaus lawm. Cov me nyuam hluas nkauj no ces lawv twb yuav khoom, lawv twb yog mus ua teb los lawv mas twb yuav khoom xwb na yom. Lawv nyob ntawm txoj kev ntawd pais rau puag pem na. Neeg mus liaj mus teb los mas muab ntsia mas lawv khwv khwv kawg tab sis neeg kuj tseem nyiam mus kawg thiab no tiag. Vim rau qhov tias lawv tsis ua los ntshe tsis tau noj lawv thiaj mus ua luaj xwb os. Raws li kuv xav li. Rau qhov kev mus liaj mus teb mas sab sab kawg sis koj tsis muaj lwm txoj hau kev xaiv uas yuav mus ua lwm yam na yom. Koj txoj hauj lwm ces tsuas yog mus liaj mus teb rov qab los vaj los tsev li no xwb ces nws kuj yuav tau mus tas li tab sis mas muab hais lawm kev mus liaj mus teb kuj zoo mus thiab lawm. Lub sij hawm yus mus los yus kuj mus, lub sij hawm yus los los lawv kuj ho nyob, los nyob los so ces nws kuj ho tsis tshua sab sab heev na yom. Ces nws kuj zoo mus thiab os. Lub tsheb loj loj no ces yog lub tsheb yuav xa khoom tuaj rau kuv lawm. Hnub no ces kuv xaj me ntsis khoom ntawm Hmoob ces lawv lub tsheb no yuav thauj khoom tuaj rau kuv. Tsam no ces ntuj twb yuav pib tsaus na, neeg twb los teb los loo twm tag na yom, ntuj twb yuav pib tsaus. Lub tsheb no los thaiv ces ntshe peb yuav tsis pom cov neeg lawv mus liaj mus teb los lawm na. Pom cov tuaj ntawm hab no nkaus xwb os. No ces lawv nqa khoom los rau kuv, kuv tsis khoom ntsia tias lawv nqa khoom los li cas li cas li lawm. Ib pliag mam mus saib seb lawv nqa los li cas. Ntsia hauv no ces pom lawv tig toom toom los xwb ces tsis paub lawv nqa dab tsi los li, ib pliag mam mus xev npis. Muaj tej cov neeg tuaj es koj twb tsis pom hais tias lawv tuaj li os. Yog hais tias lawv lub siab phem lawv yuav nyiag yus li khoom ces lawv yeej nyiag mus tau li os lawm. Tab sis kuv xav tias tej zaum nej yuav tsis siab phem li yam li ntawd thiab. Nej yuav siab zoo thiab nej yuav los los nej yuav nqa los them nyiaj rau kuv ib yam nkaus li qhov kuv xav thiab yom. Rau qhov tias kuv ib leeg xwb ces kuv muag tsis tau mus ntawd na yom, ces tej tug kuv tseem mus suav nyiaj rau tus noob ntawm no na yom, lub sij hawm no na yom. Ces xyov lawv yuav lawv li cas, lawv puas tau nyiaj rau kuv los tsis them kuv kuj tsis paub li thiab. Tiam sis nej puas xav li kuv na? Kuv ces kuv xav tias yog lawv yuav lawv ho tsis nqa nyiaj los them kuv los kuv kuj xav tias tham npus mus kav liam. Ho yog lawv ho xav tias lawv yuav lawm lawv yuav nqa nyiaj los them rau kuv no los kuv kuj nqa tes ua tsaug thiab ua lawv tsaug uas lawv tseem nqa rau kuv yom. Ho yog hais tias lawv ho xav hais tias lawv nqa mus lawv ho tsis nqa los rau kuv lawm no los kuv kuj tsis xav li cas. Kuv kuj xav tias nws yog ib qho kev tham npus xwb, yog lawv nqa mus lawm lawv tsis muab rau yus los tej zaum yus txoj hmoo yuav ntws los tom ntej yuav ntau tshaj qhov uas lawv nqa mus na yom. Hauv kuv lub siab ces kuv xav li ntawd xwb os. Es neeg tseem coob coob li no los kuv thiaj yuav tsis nrhiav neeg tuaj pab kuv muag khoom. Vim rau qhov tias kuv twb kheev nrhiav ob peb tug tuaj pab kuv muag khoom lawm tiam sis lawv tuaj muag hli puav nyuag xwb ces lawv twb khiav lawv mus tsev lawm yom. Koj qhia qhia lawv txawj xwb ces lawv twb khiav mus tsev lawm, vim lawv tsis thuam nrog yus muag khoom npaum li qhov yus muag na yom. Ces tsuas yus tej me nyuam thiab yus cov niam txiv tub yus thiaj muag xwb os. Tsam no ces kuv muab lub niag koob nqa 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 khiav mus rau puag tom qhov kuv zaum lawm lawm. Ces kuv tsom nraum zoov rau peb saib. Ces kuv tsom nraum zoov rau peb saib tias nws ho muaj li cas na yom. Hais txog kev ntiav neeg tuaj muag khoom ces kuv twb ntiav ntiav neeg tuaj peb zaug tab sis mas lawv yeej tsis tuaj muag li yus siab xav li os. Lub sij hawm yus nyob ntawd ces lawv kuj muag thiab, lub sij hawm yus tsis nyob ces lawv twb tsis pab yus muag khoom li. Tsis yog lawv li ces lawv yeej tsis xav muag, ces yus lam muag yus, yus ho tsis tau muab qhov nyiaj mus ntiav lawv, leej twg ho tias siab dab siab zoo lawv ho tsis nyiag yus li khoom los nqa los them rau yus no los yus kuj nqa tes ua lawv tsaug. Yog tej tug lawv ho xav tias lawv yuav nyiag yus li khoom no los yus kuj xav tias kav liam tham npus mus no xwb os, thiaj tsis mob mob yus lub siab na yom. Es kuv thiaj li ua siab tsis ntiav neeg tuaj muag khoom los lawm. Kuv ntiav cov me nyuam ntxhais tuaj nrog kuv muag khoom ces lawv nyiag nyiag khoom na. Lawv nyiag tej nyuag khoom xab tes los tej qhob peeb os. Tej ntawd yog koj tsis nyob koj mus qhov twg kiag ces lawv nyiag dej nyiag qhob noom haus nruj ua nrees. Koj tsis pom xwb, koj los pom kiag ces lawv muab zais kiag na yom. Ces yog no ces kuv yuav mob mob siab ces yus xav tias kav liam, yus twb them nyiaj rau lawv thiab lawv nyiag nyiag yus li khoom ces yus ib siab tsis txhob ntiav lawm, yus lam muag yus. Leej twg koj xav kiag hais tias cov nyiaj uas koj muab ntiav lawv tuaj muag khoom thiab cov nyiaj uas ib yam li hais tias neeg tuaj nyiag yus li khoom na yom, ces tej zaum tsuas sib npaug xwb no ces yus kuj xav li ntawd ces yus ua ib siab kav liam os. Yus xav tias neeg tuaj yog lawv ho xav hais tias lawv pab yus yuav lawv mam muab lawv li khoom lawv ho siab ntev tos rau yus no los yus kuj ok yom. Yog tias lawv ho tias ub yus neeg coob coob lawv tsis tos lawv mus lawm no los yus kuj cas lub pes ria lawv mus lawm li thiab na. Rau qhov tias yus ib leeg xwb ces yus ua tau txhua thiab yus ua tau xwb yom. Es leej twg ho siab ntev muag tos tau yus no los yus kuj ho muag rau lawv, ho yog tias leej twg ho tsis siab ntev tos rau yus no los kuj tsis paub ua cas thiab yom. No ces lawv xa tej cov khoom los yuam kev rau kuv ob peb thawv na yom, ces lawv qhia lawv yuav rov qab nqa rov qab mus rau tus tswv na. Xyov lawv tus me uas xa khoom ntawd nws sau nws li cas na yom, ces nws muaj ib tug lub qhab cov khoom coj los sau nrog kuv cov ces nws thiaj li laib nqa rov qab no na yom. Rau qhov tias yog tias koj yuav order cov khoom lawm no ces tsam tus lub qhab ntawd nws ho tsis laib khoom muag thiab na yom, ces thiaj ua rau lawv rov qab tso cov khoom rov qab peb thawv li ntawd na yom. Tsam no ces npas nyab kaj twb tsaus ntuj lawm, muag khoom muag khoom xwb twb tsis nco qab saib hais tias tsam no tsaus ntuj npaum li cas li os. Rov qab los saib daim no ces thiaj nco hais tias ub tsam no tsaus ntuj npaum cas na yom. Nej cov saib saib nej xav li cas rau kuv cov video xwb os. Nej xav hais tias kuv laib muag thiab los yog kuv tsis laib muag khoom li thiab lawm? Leej twg ho xav li cas los nej kuj comment tuaj rau kuv. Kuv ces kuv yuav muab tso nrawm nrawm li no, yog tso qeeb qeeb ces laj laj saib mus tag na yom. Ces tso nrawm nrawm li no xwb, peb saib nrawm nrawm li no xwb los nej lam nrog kuv saib mus ua ke os. Tej co ces lawv twb yuav tshuaj ces lawv twb nyob no tos ntev ntev, kuv twb muaj khoom ntev ntev kuv mam muab tshuaj rau lawv. Kuv los yeej tsis tau zaum ib yam nkaus thiab, lawv yeej tau khiav mus khiav los khiav mus khiav los, tab sis mas tej thaum ces yus muab khoom rau lawv na yom, ces yus yeej khiav mus khiav los, rau qhov tias kuv muaj lub hab tshuaj nyob sab tod thiab ces yuav tau muab tshuaj thiab lauj, los tom no thiab lauj. Mus los los ces tej thaum koj mus tod ces tsis muaj neeg nyob tom no yom. Yog koj nyob tom no ces ho tsis muaj neeg mus tod thiab no ces nyuaj nyuaj rau kuv kawg lawm. Tiam sis kuj tsis tau li cas vim kuv tus txiv twb tsis kam los nrog kuv nyob muag khoom. Nws tseem los nyob los nws twb tsis pab kuv muag, nws tsuas yog hais tias los nyob chim puav ces nws muag chim puav ces nws mus nws lawm xwb ces txhua yam yeej yog kuv ua tag nrho xwb os lawm. Yeej yog kuv thiab kuv tus ntxhais xwb, yog hais tias kuv pais sab tod lawm ces kuv tus ntxhais yuav tsum npaum li kas sab tom no na yom, thiab cov neeg uas lawv tuaj ces lawv yeej tau nyob tom no tos kuv li os. Sim neej no zoo siab tshaj plaws uas muaj kuv tus ntxhais pab pab kuv thiab lawm. Kuv xav tias yog ib hnub twg tsis muaj kuv kiag lawm ntshe kuv lub hab yuav tsis muaj leej twg los npaum li has tau, ntshe kuv yuav rau siab qhia kom kuv tus ntxhais txawj txawj lwm hnub txawm tias tsis muaj kuv lawm los nws thiaj li yuav muag tau lawm. Vim kuv ob tug tub los twb tsis pab muag li, nyob pw ntau xwb. Kuv tus thaub los yeej tsis mob lub siab yuav los pab kuv muag li os. Tsam no ces lawv yuav mus tsev lawm ces kuv yuav kaw hab lawm, kuv yuav tua lawm nawb. Ua tsaug nej los koom kuv.